Último bloque en Dossier y es momento de conocer el paso a paso para una reparación segura. Hoy vamos a hablar de la eficacia o la eficiencia que tienen nuestros productos, las pistolas de Sagola. Dentro de la pulverización, la aplicación de la pintura líquida, es sumamente importante el poder o intentar conseguir unas pistolas que pinten muy bien, pero que a su vez puedan trabajar con una muy baja presión de aire. ¿Por qué? Pues porque al final nosotros para pintar con una pistola aerográfica necesitamos aire. ¿Qué es lo que ocurre? Que depende de la boquilla que nosotros le vayamos a colocar a la pistola, porque al final hay que tener claro que una pistola de pintura va a pintar bien, mal o regular, única y exclusivamente dependiendo de la boquilla. Donde está toda la tecnología, la ciencia, la evolución de las pistolas es en la boquilla. Entonces, lo complicado, lo realmente difícil, es conseguir una boquilla que pinte muy bien, pero que trabaje con una presión muy baja. Normalmente antes las pistolas trabajaban con presiones muy altas. Entonces, al trabajar con una presión muy alta, lo primero que vamos a tener es que vamos a tener una transferencia muy baja. La transferencia simplemente es la cantidad de pintura que se queda pegada en la pieza cuando pintamos. Y de ese número de transferencia hasta el 100% es lo que se pierde. ¿Qué es lo que ocurría antes? Que como eran pistolas que trabajaban con presiones muy altas, esa transferencia era muy baja. ¿Por qué? Porque al lanzar la pintura con mucha presión se producía un efecto de rebote muy grande. Es como un balón, si lo tiramos despacito contra la pared, pues va y vuelve despacito. En cambio, si lanzamos el balón con mucha fuerza contra la pared, rebota con mucha fuerza. Pues ese mismo efecto es lo que ocurre con la pintura y con la presión de aire. Cuanta más presión de aire le metamos, más efecto de rebote, más pérdida de pintura vamos a tener. Por un lado, vamos a tener una pérdida de pintura, que es económicamente pues, un problema. Otra de las cosas que tiene trabajar con mucha presión de aire es que la salud del pintor se va a ver seriamente dañada. ¿Por qué? Por ese mismo efecto rebote. Toda la pintura que rebota en la pieza le va a ir al pintor. Obviamente un pintor pues, tendrá que trabajar con unas máscaras con carbón activo, pero cuanta menos efecto rebote, pues su salud lo va a agradecer. Además de eso, el trabajar con tan poca presión, lo que va a generar es mucha menos niebla en la zona de aplicación, en la zona de pintado. Llámese una cabina, llámese una zona abierta o llámese un local. Y además de todo eso, al producirse un efecto rebote menor, pues todas las emisiones medioambientales van a ser menores. Con lo cual estamos ganando, por un lado, en ahorro de dinero, estamos beneficiando la salud del pintor, estamos generando mucha menos niebla en la zona de aplicación y además lo que estamos haciendo es emitiendo muchísimos menos contaminantes al medio ambiente.